Amana baramukiza mu izina rya Yesu. Amazina yanjye nitwa Iratugabiye, nkaba mvuka ku mutumba Gakuyu, komine Muhuta, intara ya Rumonge. Bayitwa Ngendabanyikwa Sylvestre, mama yitwa Baragerageza Dorothée, bakaba baba mu ntara ya Rumonge, komine Muhuta, umusozi Gakuyu. Hama nkaba bashaka ubufasha, jewe ndashaka itariki 5 z'ukwezi kw'icenda 2020, kuva uyu munsi gushika n'isaha mfise ikibazo kirengeje, ni kuvuga mfise ikibazo, simfungura neza kandi amaguru yavyimbye, amaraso yakanye. Ndiko ndagenda ndababara mu birenge, inda nayo yavyimvye, jewe jenyene nikozeko sinumva ko mfise umubiri wuzuyemwo ibinyanya gusa, wuzuyemwo ibinyanya. Ndasaba ubufasha, muntabarize jewe, aba bantu nimba badashoboye kuntora kwa muganga bandire itike ndahe, ego. Kandi ico saba gutaha kabisa, ko ndarushe, kuko sinoguma ahantu nkafungura neza, nkora ibikorwa birusha, kandi n'ivyo bibazo mfise vy'ingwara, ego. Nuko ubu navyimvye amaguru, amaraso yakanye, kandi inda yavyimvye. Ego ndashaka ubufasha, mumfashe ndahe kabisa, ndarushe. Ndababwiye kuzantware kwa muganga, bambwira ejo bundi, kandi nubwo bantwara kwa muganga, nkishika mu mezi 3 ya mbere barantwaye kwa muganga, nta mishi bigeze baronkana, n'amaraso baronka, kuko namaze amezi 3 mfungura icayi n'umukate mu gitondo, saa sita no mw'ijoro, gushika n'uno musi kuva mu gitondo sindafungura. Saba gutaha, saba ubufasha bwo gutaha. Ofisi nayo ndashiyeko, iri hamande kuri ambasade y'Abanyamerika, irongowe n'uwitwa Francisco, i Bujumbura niho nashiye. Naje itariki 5 z'ukwezi kw'icenda 2024, ariko twashitse hino itariki 7 z'ukwezi kw'icenda. Ego, ni kuvuga kandi jewe telefone narayiguriye, amamega je nigurira barampemba nkashangura, kandi no kumemba biragorana, mpamemba mu matariki ya 2017 juna 6. Ego, nuko kandi ikindi naco, nkoze kw'ibombo iryo rizana amazi, sinzi kora, ni kuvuga ngira amaraso make, kura ishifata ubwo nyene cisumagura. Rero ngomba kugurura ibombo, shafata ikintu c'igihuzu nkafatisha, nkabona kugurura amazi, hama kugara nkongera nkagira uko nyene, kuko nashizeko igihuzu, kura ishifata. Nta maraso afise disi, amaraso yarakamye. Ibi bintu vyarigeze kunshikira nanje,
ku buryo n'umuntu tutaramukanya nyagihe n'umuntu turamukanije ndaca numva umuyaga nkuba narinda kugira nkore ku kintu nenda kwibombeka mu ntoke n'amazi canke nkicira mu ntoke kugira ngo zibombe nshobore gufata ku muntu ndamuramutse mu gose nashaka kuramukanya n'umuntu ibintu ndabizi ikintu cyose gikoze ko wumva ubu n'amaraso yakamye vrema bino bintu birabaje cyane hewe we mwagandiye none n'uyu muntu usivye ibi nyene ibi twumvise hano ariko aratabaza hari umuntu twari turi kumwe ku murongo yampaye amakuru ariko ngiraciye bimugora hano hari ikintu kimwe ngomba kuvuga bantu banje nariko ndaguhamagara ariko numvise utanyitabye sinzi uriko uranyumva uriko uranyumva yego nariko nditaba sinzi zari zicitse nariko ndavuga ati ibi bintu birabaje cane uyu muntu wowe nta makuru menshi umuzi ko none usivye bino yavuze ko yasafiriye kuri office yo mu Kigobe yo kwa France nimba ari kwa Francis nyene umva jewe kino mu gikoni numva nirasonye nze kuraba nsangana umukobwa twazananye ariko arandondera ndambwira ati raba amafoto nakurungikiye ndaba uwo muntu mufashe kuko jewe nta mwanya mfise ndi mu kazi kenshi kandi burya bakunda no kuncira witsi nuko ndamubwira nti ndungikiye nimero yiwe ndamurondere tuvugane mukarayindungikira rero ndamurondera turavugana indi kibazo afise ikibazo cyo kudafungura cyatumye atakama amaraso muriko muraraba no ku mafoto maguru kweri aravyimbye urabona ko amaraso ntayo kabisa ntayo afise rero mbwira ati jewe n'ukuri mbereho ndimo sinagumino aco nabarize nimero ya mabuja wanje ngiyi co nsaba munsabire bandindike ntahe menja kugugurura ko numva ameze nabi nza ko nta n'akazi agishoboye mu bisanzwe oya nukuri avuze yuko no kugurura amazi atashobora kuyugurura kandi birumvikana umva rero nyine kandi nabaye bubura umwanya kugira ndakurondere yambwiye yuko yaciye kuri ofisi ngo yo mu Kigobe ni mu Kigobe nyine haje impande ya ambasade yego nimero yaze turonkeje za nyina buja sinzi ko mwadufasha mukamurondera mukaraba ko umurundi kagata muri ofisi yaciye ko ni yo kwa Francis urayizi iyo ofisi nagenda yizi niyo nanagombye kudepozaho iri mu Kigobe kabisa izina ryayo ntaryo nzi pe ntiyavuze ko yarabarondeye kugira ngo bamufashe hanyuma bikanka yarabarondeye bamubwiye yuko avugana n'abiwabo bakamurira itiki ariko urumva yuko yamezi 3 baduka yaraheze yarashitse mu kw'icyenda yamezi 3 yaraheze Joni sinumva yuko byashoboka yuko ari we yirihiriye kandi amezi 3 baduka yaramaze nk'uko yarenze birababaje amaguru yiwe yaravyimbye asigaye ameze nk'igikoko yaba mu gatuza naho ingenambitse
amagufa disa amagufa vraiment iminwa yarumye yo no mu maso nta maraso afise no mu maso muravye no mu jisho urabona ko atamaraso afise amaraso ariko ndafise ikibazo ni gute umuntu ashobora kwemera kumara imyaka amezi angahe arya umukate n'icayi ntagumuke hakiri kare Dani ubona mu bisanzwe ibyo bintu kenshi birakunze kuba kuri abana b'abakobwa bipfa kuba mu ntara za ruguru jewe nka jewe nkubwiza ukuri nkishika yambwiye yuko nzohora ndi umuceri n'isarade gusa isarade rero ni iki ni isereri twakatagara bakatagura tugakatiramo urutomati n'amavuta ngo ni zirikuna adahera akambwira ngo nimba ari byo nkoze umuceri yego namubwije ukuri uzi ko utazanga subiza kuri ofisi hakiri kare yego agateka ibyo yatetse bakarya bagafungura bisigaye akabihagurukana akabishira imbwa agenda muri firigo nkatora inkoko nkayikubita ku ziko yego usare ntasarane yego inkoko nkayiteka akumva akamota akaza kuraba mu miryango hari uburenganzira nta mukozi akora atarya yego subiza kuri ofisi cyane gose uwo munsi araduga nanjye ndaduga mu abana na bose arabimenya ko kuko dukindya bamubwira ati ni haramu imbya zihari ku mukozi abye nta mukozi akora atariye yes ni isaha Dani sinzi ibyo yatetse nijye nteka imbya ziwanjye ndateka icyo nshaka nikuze none jewe ucumbwira nukuri je nzoguma mvuga nyene banyitoye ariko mugabo vraiment wosigura gute ko umuntu ashobora kumara amezi 3 arya umukate n'icayi agatinda akagera ahantu nkaha n'ukuri kw'Imana nta nibarabara ntababona ibarabara ntitumasohoka nimba vyanse byose akihereza ibarabara ugiye mu ibarabara akabwira umupolisi tumviriza je nagize ibyago base kungaburira nshinja mu ibarabara uwameze gutya na polisi muravye bajya abantu kivuga ati murabasazi mwebwe murabicanye ibi ntibibaho na polisi ntibishigikira ego sasa rero aba bantu ko bareze niko bakura cyane gose ego ubirereyeho nuko nyene nimba hano undi reka twumviriza n'uyu munsi bamenye yuko ibi bintu babwiye nawe urumva ko nawe bari bakwakiriye hari abantu baza ngo urumva ngo firigo ngo irugaye ngo hari kwigufuri none wewe yugaye ari kwigufuri indwi yose gahera utariye tera induru nyene ubwo nyene bagusuze ku biro hakiri kare ngo barankubita none aho kuza kwishwa n'inzara ntibotuma gukubita mugabo kazoje utaha ukomeye aba bantu bameze nabo birereyeho n'ukunyene iyo nk'amabuja wanje iyo nza kumwirerera yemba ngira no gupfumba narapfuye cyane ndababwira ati mviriza hano ubundi mwimisi namwibwira agomba kuza muri Arabia navuze ati ntunciye ko ndakwereka umuntu gusafirisha je nsafirisha ahubwo ndabatabariza wewe nimbuzi kuje kurekereza inkonda ukonye ko navuze vraiment ati kandi ugenda gututse nimbuzi kuje kurekereza inkonda kwa Mwarabu ugume muhira kwa nyoko ati kuko kwa Mwarabu nimbuzi kuzoza kumutera ikigongwe ukamubwira ngo mama ngo arakeneye ngo umwana aragwaye ngo dukeneye ngo mpembe ngo turashonje ntazoguhemba wowe uzohagarika akaziti umviriza sinaje ngaha kugukorera kubera kuri mwiza naje guca amahera mpemba udashoboye kuvuga ijambo nk'iryo guma muhira Manje wanje ryari hari mu kumunani yarafite amahera y'amezi kubera je nkora ndungika amafaranga y'amezi 2 rero acaraza ari mu gitondo arampamagara mu gikoni ngo twara amahera ndagenda ngiye akibanza mwereza agatabo sinya kabiri ngo amahera y'amezi 2 ejo gusinya ngejeje y'ukwezi kumwe nahise baramutira mu maso amafaranga adakwiye namaze gusinya kabiri kubera
ntayo ufise y'amezi abiri bari kumbwira nkasinya hamwe apana kumbwira nsinye kabiri yego aca mbwira ngo ntayo mfise kandi nzoyaguha ndabishatse aha naciye niruka ngenda ahantu hari aho kugana navuga nti ntava nzura n'imbuga itaca nk'ingwandasa cyandugara umuryango utampagarara ku idirisha induru ndayiha umunwa ngo ngwiki induru nyiha umunwa mama heranje ntose nyisha kabiri jewe mama hera ukwezi kumwe mu kirundi mu cyarabu iki iyo umaze kugira ushabura n'icyongereza urakivuga utakizi yego induru ndayiha umugara agira ubwoba hamagara abazamu baraza ku muryango kudodora Jacqueline ugurura baguha amahera yawe moya yego ku mutima bose ko atari hari baca banyica cafatanya nabo bazamu biwe bace banyica yego ese nugurura umuryango yego baca telefone abakobwa biwe ngo Jacqueline yingaranya arasaze ndamuhaye amahera y'ukwezi kumwe ngo yasinye kabiri ngo none ngo mwumve ndura ariko aravuza abakobwa be bavuga ngo urimenya no telefone papa reka yaciye telefone umugabo aci imodoka ngo irayizanye kumwaka yego amaze gushika araza ku cyumba arambembereza bitya itaba ngo ndava mu cyumba muri nyacyumba cyandukura ndasohoka aje arambaza ngo ndabimubwira amhereza amahera y'ukwezi kumwe asinyishe kabiri kandi ampembye ukwezi kumwe wibaza rero byari guca bigenda gute nari kuyamwishyuza mu nyuma akambaza ngo wagiye gusinya ntaguhaye amahera ari kumuburanya hehe kandi narasinye wasinye icyo utabonye yego aha umugabo aramuhindukira amubaza amezi abiri arinda gukwira gute utaramuhera ngo ni kubera ahora arundika y'amezi abiri none kubera icyo wamusinyishije kabiri kandi umuhaye ay'ukwezi kumwe aciye aduga dore ko bavuze n'abagabo baca banuma maze kuduga umugabo yaciye agenda mu cyumba arayazana yose y'amezi abiri arampereza ndasinya n'iyi saha itariki 30 ishika umugabo atondana n'amafaranga y'iwanje ku muryango wanje akadodora akampereza amafaranga yanjye nkasinya ubu mpembwa n'umugabo yego none wumva byari kugenda gute aha bantu bankurikira ngaha bakumviriza umunota umwe ibi ntibavyumvise no muri commentaire baza kuraba ko hari icyo baza kuvuga iki ni ikintu gikomeye cyane gose abantu badakurikira ikiganiro cyose barahomba kuko nkaha twako dutabariza uyu kandi tsoma tumutabarize ndabizindukirako ejo nta kindi nzokora navyanditse kuri stat nziribwo ndakora ibi bintu kuko abantu batabaza ni benshi nziribwo ndandika telefone emujo fisama navyiteguriye urumva abantu batumviza ibiganiro nk'igitemwanyaje yawe ntibayumvise kandi iyi irimwo ubuzima bwa Saudiya bwose uwo bikurikiza yobaho neza ibaze hariho nabwiye hariho bugaranye mu nzu aherutse gutaha muri iyi minsi urumva yaciye ava no ku murongo ntacyarambwira bamugaranye kandi kwanza hariho n'undi kwanza nabo twafashije ntiyatashe wa wundi mbega yaratashe ari Burundi n'ubu twako turavugana yaronse kandi simu yansabye nimero yawe nayimuhaye ngo azagushimire okay nkujya wenyine ugeraza ukuntu amubwiye nabwo ati we bakugaraniye mu nzu injira mu cyumba kandi ibintu nturi bwabimbarire fata inkoni ukubite ku rugi udodagura urugi rwose ukubite induru rwose ukubite induru abantu bace baza we bakugarana iminsi ibiri mu cyumba gute yaciye abikora bace baza kumugururira ese nakwaye akanyigarana ntamenye ko ngwaye oho yaranyugaranye yafashwe ari vendredi ku munsi wa kane mu yindi ndwi niho byanse nca ndatabaza inshuti n'abagenzi sinzi wampanuye ati fata ikimamiro n'isafuriya ubite ega nabigenje uko nyene narabanje ndambara niforme mpejije kwambara niforme ncamagarara ku muryango ndahondagura ntondaguye umukobwa w'umupolisi niwe yakorotse kuza kuraba aje kuraba asanga ndembe mwitabaho imiryango yarayugaye ngo ntibaze bambona aha
umugabo ambonye aratangara ibi byabaye ryari baze banshikanye kwa muganga amaserumu nariye reka ariya maserumu ndavuga mwana yanjye nagira impfi banteye amaserumu y'amazi imbara amazi yari yamezemo sinzi none cyo iyo ntabikuye bitagura nari kuvuzwa bumva narapfuye nibaze barabyumva baze bararekera ngaho si kwa basa n'abanyina nibaze baramenya ukuntu babaho ushanda gushimiye cyane n'ukuri reka niryamire ndarushe urakoze nawe ndagushimiye n'ukuri hanyuma kandi nshimiye abantu bakora kino kiganiro ama agence yasafirisha abantu n'ukuri ndababwira za muri tabakozi murumva nk'uyu aya mezi amaze yose nta nuko mwamuvugiye ngo aronke utwo kurya ariko niwumve yishwe n'inzara vraiment ariko urumva kweri raba kuntu sigaye ameze n'ukuri kw'Imana abona amaguru yarabaye ibigaragamba yarakamye amaraso ibirenge karabaye yo mana we mu gatuntu amagufa ari hejuru ibirenge byaravyimbye birababaje dani nukuri Imana dutabare